Naaiv mbuo aengx buangh doic aqv orqc. Ih hnoi maaih norm gu'nguaaz dorn muoc. Naaiv yie maa zoux daaih bun nyei gu'nguaaz. Liuz yie maa gorngv, yie maa mungh ndongv haic aqv, la'kuqv nzengc aqv. Muoc ningv haaix nor nyatv mv bei, la'kuqv aqv nor, zorqv lui-guaan daaih guaan daen jienv. Ih hnoi mbuo mingh รื้อฟื้นความจำ mangc gaax, muoc ningv haaix nor nyatv orqc. Muoc ningv naaiv haaix nor nyatv, mbuo mingh nyatv muoc ningv oc. Nongc hlaang siqv ndaauv ประมาณ 2 naamh. Mv zunc mbuo jiez gorn, mbuo jiez gorn wuov hlaang mba'ndongx ndaangc. Manc-manc mangc oc. Mv zunc zorqv sim tiuv mba'ndongx faaux daaih, zoux ninh nyei citv oc. Manc-manc baeng oc. Baeng bun ninh yuonh, bun ninh nzueic mingh. Manc-manc baeng, baeng taux yuonh nzueic liuz mv zunc ziangx aqv. Aengx mingh mangc nyatv nzunc mangc gaax. Manc-manc mangc oc. Hlo faix naaic ninh yiem wuov hlaang. Gorngv mbuo nongc hlo nor, mbuo zuqc nongc hlaang hlo. Gorngv mbuo nongc faix nor, mbuo nongc hlaang faix. Ih hnoi naaiv yie zoux dorng nzengc njiec mbuo naaiv. โอกาสหน้า mbuo aengx daaih buangh jaax oc.